Ha All India Radio Kohima khihni, khihni khinu nimung 1 kam 2023. Kheakü inchi 685 tsokhi, yanlande isa Yimkhiungrü münchi tankihchoh. Khihni apsu thiyu susheak ke nuktsüla hode kheahsoshihchoh. Akhuhde adungto yumükbo. Ato kiulongthsüpuh Narendra Modinü Mann Ki Baat yo chi khülang münchi ching thakhi program kheak chingkihde alakhi subjectsbo ju boto arihako khülang thsüde alakhi thado. Nagaland hode ato kiulongthsüpuh yo Mann Ki Baat yo chi khülang münchi yo adungto screeningsbo ju apopu dangpungbo ching ludo. Tüsho Lok Sabha MP Tokheho Yepthomi hode development schemesbo thsungkheak fundsbo ju dükde tüsho kim ching ahorshihpü thado. Thiyu susheakbo akinü shuhsüde khülang a soshihchoh. Ato kiulongthsüpuh Narendra Modinü üni thakhi püpürü kheaknü yakli atsü mükheah alukhi ching Mann Ki Baat ju a adungto khülang kamdo. All India Radio ching Mann Ki Baat yo chi khülang münchi ching lomi mihtsürübo kilim thiyu thakhi ching Modinü thiyusheak anide alarübo kilim makshe jihdo tüsho apinü athakhi program ju a arü yo a tüsho arübo lümkhi mükheahshihkhi khülang a. Ato kiulongthsüpuhnü athakhi Mann Ki Baat kheak chingkihde alakhi subjectsbo ju boto arihako khülang kamdo. Apinü Beti Bachao, Beti Padhao, Swachh Bharat, khadi kheak amuzho lakhi, Azadi Ka Amrit Mahotsav tüsho Amrit Sarovarbo yo amütsan ju mükheahshihdo. Apinü athakhi küyimki apinü Mann Ki Baat ching judüchoki kim ching lakhi US President Barack Obama lung asokachihkheanü alomiküp alala thsungkheak asokachihpü limro khimshuhkhi khülang kamdode thado. Ato kiulongthsüpuh hode UNESCO DG Audrey Azoulay kilim biangnü Mann Ki Baat dünkheak adungto thiyusheak khülang khiungshihkhi ngüdo. Apinü lomi mihtsürübo alala kilim asühkhi mükheahshihdo. Apinü athakhi amükheah tüsho culture yo adungto lümkhi kheahjihkhi ju a asühpü khülang a de thado. Ato kiulongthsüpuh hode münchi alala ju kheamramde binbah record thsükhi dünkheak All India Radio yo personnel kilim asühkhi mükheahshihdo. Kim akhihkhüh kheaknü puhtsü puhtsü regional yu thabo ching Mann Ki Baat thiyu translate thsükhi dünkheak translatorsbo kilimshe asühkhi mükheahshihdo. Tüsho commercial break mülade lang Mann Ki Baat lukhi dünkheak Doordarshan, MyGov tüsho electronic media yo personnelbonü atsünü rhimokhi dünkheak asühkhi mükheahshihdo. Lomi dangpung püpü bolung Nagaland she thsürübah üni ato kiulongthsüpuh Narendra Modi yo Mann Ki Baat münchi leangkhido. Raj Bhavan Kohima ching Prasar Bharati hode program yo screening püthsüde ludo. Advisor IPR Imkhung L Imchen, Secretary to Governor Rajesh Sundararajan, IPR Director Tizhuvino Tunnu, Joint Director IPR Asangla Imsung, Lidi-Kru Society yo membersbo tüsho PIB chingnü officialsbo, CBC, AIR tüsho Doordarshan tüsho DIPR hode screening lukhi ching berungdo. Münchi ching Sundararajan hode Governor La Ganesan yo thiyusheak kheahhudo. Thiyusheak ching Governor Ganesannü athakhi Mann Ki Baat münchi ju a aji ayikhi khülang chingnü radio talk show khülang thsüde atankihkheah. Tüsho khihni a ahihkhüh thiyuta ching apopu media platformsbo ju müngühlim üde alakhi mükheahshihdo. Apinü athakhi ato kiulongthsüpuh Modinü mihtsürü shuhkihpü tüsho mutuklode lang lunglungrübo mihtsürü khiungkuk a alupü ching ha münchi hode mürangde rhimode alakhi thado. Apinü athakhi India tüsho alomiküp ching kheakü apopu lümkhibo shorüde alakhi ching lüma akheahpü Mann Ki Baat hode rhimode lah. Governornü athakhi Lidi-Kru hode münchi khülang ching shihcham lupü ngüdo tüsho Nagaland chingnü NCC cadet khülang hode ato kiulongthsüpuh lung langde asokachihpü kim ngükheahde thado. Governor Ganesannü athakhi Mann Ki Baat münchi ju a mihtsürübo kilim schemesbo tüsho policies hanukjihkhi tüsho jurü dünkheak mükheahshihpü adenado jihkhi khülang a. Governornü athakhi münchi ju a kukzamde lukhukdo. Ato kiulongthsüpuh yo Mann Ki Baat münchi yo 11 münchi yo adungto screening khülang ju khihni All India Radio Kohima chingnü ludo. AIR officers tüsho staffbo lung State Secretary BJP Nagaland Xavier Kezo tüsho General Secretary tuku Kohima Town NDPP Kechanguli Tul hode münchi ching berungdo. Adungto screening khülang ju HPT züpza chingnü thsakambah ludo. Judükheak BJP Nagaland hode nüshe Mann Ki Baat yo 11 münchi lung screening ju IMC Hall Dimapur tüsho Mokokchung chingnü ludo. State BJP President tüsho Minister Temjen Imna Along lung, Minister Paiwang Konyak tüsho State BJP officials, morchas, party workers tüsho püpürübo hode screening ching berungdo. Lok Sabha MP Tokheho Yepthomi hode Honibar nimung Phek District rhuakheahdo tüsho District Development Coordination tüsho Monitoring Committee DISHA lung thiyu asukachihkhi ju lado. Küdang ching thiyu thayukjihde Yepthominü athakhi jakih jera schemesbo tüsho projectsbo ching state sorkar tüsho central sorkar chamachihkhi yo aso system dünkheak mükheahshihdo. Apinü athakhi ha kam state sorkarnü projects thsungkheak akhuhde akhuhkhi jihbea. Ju dunglim central sorkarnü nimung samrü ching api yo share ju ajihpü thsülah. Ju dunglim projects yo sanction thsakamjihpü thsülah. Yepthominü athakhi ha kamnü rünsho, development sho, state yungsho central share thsü lalashe, state sorkarnü civil deposit ching zokhi tholosho, central sorkarnü shoju langde account union sorkar kilim transfer thsüjihpü thsülah. Ha dünkheak apinü puhyo puhyo department yo officersbo kilim thakhi ju a fundsbo ju dükde tüsho kim dükde ching ahorshihpü thado. Ha All India Radio Kohima chingnü mutuklode lang thiyu sosheakbo kheah soshihchoh. Nüsanü ha yusheak ju News on Air app tüsho YouTube channel AIR News Kohima chingnüshe anipü kuklah. Investment tüsho Development Authority of Nagaland, IDAN hode state ching lakhi business khunungbo tüsho industriesbo chingnü stakeholders tüsho thsungthsürübo lung consultative küdang lude lah. Khihni thiyusheak khülang akhiukshihkhi ching thakhi khunungbo hode küdang binkhi mükheahkhi ju a Nagaland ching entrepreneurship shuhkihpü tüsho jakih jera hanbah arüpü thsungkheak a. Küdang yo akhuhbe shihcham ching IDAN hode Business Association of Nagaland, BAN, Women Entrepreneurs Network Nagaland, Entrepreneurs Associates, Edu Center, School of Business tüsho Nagaland Tool Room, Trade Center tüsho YouthNet shorüdo. Advisor to Chief Minister tüsho IDAN Chairman Abu Metha hode athakhi khunungbonü Nagaland mihtsürübo thsungkheak apupu rhimo tankihjihkhi dünkheak asühkhi mükheahshihdo. BAN lung küdang binkhi dünkheak Methanü Nagaland yo industrial policy lung BAN yo inputs zoshihpü thado. Arübe amükhip ching consultative küdang ju atankihlopü thsülah. Business Association of Nagas, BAN Wokha Unit hode hojiyo akhuhbe küdang ju uni ludo. Apupu local entrepreneursbo ju district chingnü arübah münchi ching berungdo. Convener BAN Wokha Unit Thungdimo Kyung hode entrepreneursbo kilim shotsü mulo atsü lapü thsungkheak bank chingnü arung lupü association yo membersbo thsüde arü küdah thsüde register thsüshihpü thado. Api hodenüshe amükheahshihkhi ju a BAN hode business deal ju Bangladesh lung kheakü khürü arün thsükhi G20 summit ching thsakhamdo. Tüsho müngühlim hanbah alpü lüpdükhi atünatobah alakhi thado. National Tobacco Control Program, NTCP hode Tobacco Free Home dünkheak Honibar nimung Wokha District ching akhuhbe müsüh mürabe münchi ludo. Münchi ching District Nodal Officer Dr. Taise Ovungnü athakhi nimung aban aung 350,000 India chingnü mihtsürübo shede lah. Tüsho ju hode India ju alomi küp ching mün yo cancer tholokhi ching mahnepü ahihbe thsüde alakhi lomi khülang ah. Apinü kani tsühkhi hode shihpü thsümünimshihkhi mükheahshihkhi ching mün yo cancer tolokhi ju Nagaland she rank 100 lang ching bede alakhi thado. Münchi ching NTCP chingnü psychologist Zobe hode shihcham lurübo thsungkheak pütsüde counselling session khülang thsakambah ludo. Yamkhün muku ju a boto ching atünatobe yusheak jihshihpü Tobacco Free Home yo ambassadorsbo mokhitdo. Ashulim akherübo thsungkheak akeangnü oral screening ju lujihdo. Union Minister Environment, Forest tüsho Climate Change Bhupender Yadavnü athakhi, sangmurung atünatopü ju a sorkar hahmülang langzünü langa mahankuk tütüshe botonü shihcham lukhi hode akuk ngübah de thado. Imphal ching North Eastern Statesbo thsungkheak consultative workshop khülang thsakambah alukhi ching Ministernü athakhi, ecosystem kümdopü ching alalanü rukhüh thsüde arhimoshihpü thado. Governor La Ganesan hode Ao trük kilim Maotsü thünio salüm khiungshihdo. Apinü athakhi Maotsü thünio ju a thulu ching müji yangkhi, arün thsükhi, kekhip müsühkhi tüsho thiyam thsakamlokhi rhimo arün thsüdung lim leangkhichoh. Governornü trük mihtsürübo kilim amuzho, arihako tüsho shihpü atsü tüsho latsüh layung lashihpü thayukjihdo. Thiyusheak arün thsüde adungto yumükbo khülang soshihchoh. Ato kiulongthsüpuh Narendra Modinü Mann Ki Baat yo chi khülang münchi ching thakhi program kheak chingnihde alakhi subjectsbo ju boto arihako khülang thsüde alakhi thado. Nagaland hode ato kiulongthsüpuh yo Mann Ki Baat yo chi khülang münchi yo adungto screeningsbo ju aphuaphu dangpungbo ching ludo. Tüsho Lok Sabha MP Tokheho Yepthomi hode development schemesbo thsungkheak fundsbo ju dükde tüsho kim ching ahorshihpü thado. Kiuto apsu thsungkheaknü thiyusheak ju lang alabah. Kheakü alala tüsho api borü kilimnü